Pasian in hih hun sungah bangmah a thei lo pen mah maw, hih pa na Cinin Jose-a te na hih bang na Zoom sungah puen in cihte a Pasian thu hang tawh nial ngam lo in a maw, a na sang in thugen de lele mi bangin kisiam lo pha kei na, tuni bang sia tampi tak om hong na maw, non zang leu cin mi la i tam buangin mata thupi di na pi na hiong na pi theih tantan i siam lo sapi man maw i theih tantan na a kip thawi di suak hi mah bangin tuni na i lai ah Sia Kai zongin Pa Mung i ta le Singpi pa maw, Pa Pa Wei zongin, Ko Pia zongin maw, li bang maw, ta no ai siam sitset li bang om tham hiu cin. Tute sungah en i gen vat di zong hong bangmah i het lo dei mena kua maw tekin a, kei i upna a gen zaw di hian a, i pil i siam nam lo ahi mana tuni na kua maw tekin theisiam zaw un ci un. A masa nan kipulak man ngei, lungdam mahmah ing. Lai Siangtho sung thu bek mah sim nin, thu dang nung tampi an kaikhawm thei lo, thu tuamtuam bahu tu ta dan khawng maw, thu tuamtuam nung la thei tuan sap lui Lai Siangtho sung mah ang hi ziau zaw va kei. I theih theihsa Lai Siangtho ahi, Efesa a lian 4, a neu 22 panin ah sim phot ning ei maw. Hemna tawh kidim lunggulhna hanga kisia. Nidanga na milui gamtatnate uh suahkhia un, na lungsim uh thaksak un. Te 22-na, Pasian in dikna le sianthona taktak tawh amah banga a piansak mithak na sil un. Tua ciangin ah khat sim nuam lai ing la, tu kuma dia maw, Pasian sungah thalakna dia ka Lai Siangtho bulphuh a maw, ka neih khat pen sim nuam lai ing ei. I thu zong cinin ka ut buang in an gen lel ning ne zong i thu tu, hong kizawi tawn sa lo di man no nana lep siam zo uh. In Zekhariah a lian 4 a neu 6. U Thangte a khak khai ngeng hong kik o. Nana o kikhak mai. Zekhariah a lian 4 a neu 6-na maw. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan nangah vangliatna tawh, vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sungah na mah bang tuni-in ah tu kum 2025 kum a ding ah ei thagum hatna, ei ci le sa hatna tawh bangmah i zawh om lo ding ah Pasian tung pan ah kha tha bek hi, tua hi ci-in ah i Lai Siangtho hi, hi gel na sim bialbual hi nei. I Lai Siangtho simna tungtawn i maltan ding ah Topa'n thupha piaksak ta hen. In tun tua hih gel tawh kisai in ah, kituak lo ding hi. Ei ang ka deihna bang nan kai tuak awk phot ding in ah. In, thu in ah 2024 kum sungah i haksat nai zongin, lungkham nai zongin, vai tampi tak maw, vai senpi lohna zong tampi tak zong om tek, zong om ding hi. Himah taleh hih 2024 kum sungah Pasian in i haksatnate panin ah hih kum thakah ci ni, 25 kum sungah Pasian mah mitsuan in Pasian lamah tala ni cih kei ken tun no un hanthawn zo lo in ah, tuni in ah ka sermon dih lian ah kei le kei pen in tha ka lakna hi cih lam in ah no na tuat leu cin. Kei le kei in ah Pasian lamah ka thalakna hi zaw in ah, no i, no pen a tha lo cihna hi lo zaw in ah, kei le kei pen Pasian sungah tu kum in ka thak suah na ding ci sen in, tha ka lak thakna ka kip pan ka lak nadingin ah ka lunggulhna ahih manin ah tuni-in ah hih Lai Siangtho hong sim suak zaw ing. Tua ahih manin ah hih lai-ah den a i gensa mah bangin a beisa hunte i lungngaih tak ciangin i Pasian upnate hi zongin i nisim nuntaknate ah a beisa hunte, nidang hun lai thute tawh ngaihsunin ka deih takteh Pasian in i cin lohna tampi tak a om hi mah taleh Pasian in hong hehpihnate hang mah in ah a beisa i nuntaknate i et tak ciangin i nat i satna, i haksatna, i lungzinna, i gentheihna tampi tak om hi. Tute khempeuh simin sutsut lehang tute sangin ah Pasian in i hamphatnate, thupha i ngah i sannate tamzaw veve hi cih hih Lai Siangtho, hih tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawn ah kei le kei a khit tha ka lakna ahihna masa dan pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i haksatna, i gentheihnate sangin ah Pasian in ah i nisim nuntakna thupha pen ngah kang na cih uh hangin ah no zong sim tekin mimal khat ciat in ngaihsun kik le uh cin thupha pen tam ngah zaw veve ding hi uh teh. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pasian sungah i haksat hun lai takin zong, Pasian bangzah ta hih bang ciang thuaksak liang hiam ci ei zongin ah kithanem mahmah, i lungsim pen neu mahmah tham mah hi. Ahi zongin ah hihte panin ah Pasian mah in hong kalsuanpih ngiat in ah i haksatnate sangin ah i thupha ngahnate pen i sim toh tak ciangin a zah tampi takin ah a omna pen keimah zong phawk pahpah, phawk pahpah to in. Tua ahih manin ah mailamah hih tungtawn in ah tuni-in ah den a a masa in ka gennate ahi taleh tuni-in ah Lai Siangtho khuaimat phot ning in maw. Paikhiatna a lian 4 a neu 12na bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin pai in, na kam ka ompih ding a, na thugen ding kong hilh ding hi, a ci hi. Ci-in ah hih Mosi pau dang, amah zong a pau awk maw, dang nal lopi mah hi-in ah Pasian in ah a pau awkpi mah hi hangin ah thugen siam lo, tu-a hih ka genna bang hiam cih leh thugen siam lo ka hih sapi mah in ah hih Mosi mah bangin ah Pasian ka upna hangin ah ci se ni, Mosi in Pasian upna hangin ah dangna a dang a awkpi mah bangin ah a na zat mah bangin tuni-in ah kei zong pau le ham a kicing lo, pau siam lo, thugen a siam lopi mah Pasian in hih mah bangin ah tuni-in ah keimah in zang hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawn ah hong gen masa nuam ing. Mosi zong in ah dang nal loin tua bangin ah a om teh amah zong Pasian a dia a kipiakna dingte ah pau awkpi mah, mite lak a cing lopi mah hi mah in amah zong kisuang lo hi. Tua mah bangin kei zong tuni-in ah note mai-ah le Pasian mai-ah kicinna khat zong nei het lo ka hih mah in ah kisuang mahmah ing. Hi mah taleh Pasian thu hang mah in ah ei hauhna i letnate a gen dih lo in Pasian kammal gen dih ahihna tungtawn ah tua bang gen suak in. Tua ahih manin tuni-in ah hihte sungah a ngaihsutnate, tuni-in ka gen nopnate ah Pasian mah bek mah masakin Pasian mah kiangah kiko in hi leh Pasian na khempeuh i haksat hun in zong hong huh, hong nusia ngei lo Pasian ahihna tuni-in ah hih Lai Siangtho den a i simte tung hi taleh. Tua ciangin ah bang hiam cih leh tu hun laitak a i leitung nuntakna thupiangte i ngaihsut tak ciangin, te khawng tawh ka ngaihsut tak ciangin ah Efesa a lian 5 neu 16te bang i et tak ciangin zong tu hun teh i leitung hun pen nidang a sia i cihte sangin a sia hi to in, i mihing nuntakna, i khuahunte, i nuntak kalsuan liante dongah hun pen a beisa hun ah hun nuam kei i cihcihnate sangin ah tu hun teh leitung nuntakna mahmah zong hong koi ci dih cih nuam lo ci dih hiam, bang ci dih hiam zong gen thei kei zong in ah hunte pen sia in ah tun leitung hun i ngaihsut tak ciangin a Lai Siangtho sung a na gensa ahih mah bangin ah hun pen ni khat khit ni khat ah a hoih sang a hoih lo zaw tam in ah, sihna, natna, sihsia, natsia zong a tuamtuam, i neu lai i zak loh maw, i neu lai ah i zak ngei loh sang in ah tu hun teh computer khet ci-in ah mipil misiam tam mahmah hi mah ta leh, tu hun ciang ah natna satna zong in ah tuamtuamte hong pai in, hong tung in maw, hun hoih lo hun sia i zak khat in ah natna gina lo a tuamtuam i zak ngei loh dan khawng i neu lai cancer cih khawng ei zong bang khawng zong tu hun teh mi khangto mahmah cih leh cancer pen a tam a tam hi mai. Mihing a ni a nai a, mi in a bawl thei zong om ahi zong in ah, tute khempeuh pen kibawl thei hi teh bang a kidal siang leh cih keu dih hi hang. Tute khempeuh pen tu hun ciang in ah i hun a siat luat manin maw, natna i zongin sih theihna i zong tampi tak om hi. Tun USA bang ci leng leitungah mipil pen, mi khangto pen hi napi in ah i ngaihsut tak ciangin ah tun i leitung kumpi hi ngiau i cihsa khawng ka leng tun a USA khawng mah zong vanleng kitaih peuh tu nai nai bang te maw, i zak ngei khol loh. Thu tuamtuam, hun hoih lo, hun sia pen ci bang om. Amau khangto mahmah te tu bang na zong kitaih liang huang de i ci hang. Khangto te kiang mah zong a tun thusia vaisia zongin thu hoih lo, thu gina lo ci se ni a tuamtuam hong om to tham te gaih man ah tuni in ah hih hun siate sung panin ah tuni in ah eite in ah a beisa un ah keimah zong nidang a i hun lui a i ngeina, i gamtatna i zongin kampauna i zong i ngeinate tuni in ah eite in ah suahkhia, suah paikhia, ci-in ah hihte i paikhia dih ci-in ah tuni in ah i hak dih gen nuam in. Hih Lai Siangtho sungah dena i simna en kik leng ah khemna tawh kidim lunggulhna hanga kisia, nidang a na milui gamtatnate uh suahkhia in ci. Na lungsim uh thaksuak sak un ci-in ah hiah nidang a milui gamtatnate i beisa hun ah i pauna a kipan ci ni. I gamtatna ahi lo, a kilawm lo lungsim ngaihsutnate a kipan tuni in ah hih a beisa hun ah i um lui hi ta leh i nuntakna luite tawh hoih taka kisiansuah. Keimah mah zong tu-in ah a beisa hun ah khat veivei teh leitung kisa tawmin i om tak ciangin ah i milui lungsim ngaihsutnate pen hong om mawk ahih manin ah keimah mah zong thanen theih nading zongin natna satna i tuah tak ciangin zong i lungsim hong neu in tute dongah bang hiam i lungzing in kei le kei pen kineusak dekdek zah zongin om in, ahi zongin Pasian in hihte khempeuh panin ah tuni in ah hih i lungsim lui ci ni, i milui ngaihsutna a kilawm lo maw, ngaihsutna omte khempeuh suahkhia in ah a thak ngiat in Pasian in deih hi lo hiam cih pen kei le kei in ah a thak thalakna hi. Tua ahih manin tuni in ah hih tungtawn in ah i thei tan in ah hih bang mah in ah a Lai Siangtho tungtawn mah in ah a kigen suksuak dih hi hang, a tuam in zong na khat thei tuan lo dih hi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Kolose a lian 3 a neu 8-na bang na ci hiam cih leh, ahi hangin tu-in hehna, thangpaihna, midangte siatsak nopna, gensiatna le a kihuai kampaunate paikhia un ci. Hih lai a den a i ci, hih Lai Siangtho a sawm, Efesa a lian 4 a neu 22-na sungah, 22-na sungah suahkhia un ci-in ah, a suahkhia bek hi lo in ah hih Kolose sungah na paikhia ngiat un ci se cihte a kammal thuk zaw in maw, tua na gen zaw se hi. A suahkhia bek hi nawn lo in i paikhiat ngiat, i paikhak ngiat lian dih pen hiah Lai Siangtho sungah hong na hilh cian ahih manin, tuni in ah eite in ah hih beisa hun in ah i haksatna i zong gentheihna dia ka gennate khempeuh pen kampauna a kipan maw, na khempeuh pen tuni in ah keimah mah ka suah khak dih tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hihte kithak phuat ngiat in ah Pasian in thasan dih in ah Ci dan Pasian tungah kei le keimah zong a thal lak gina ci tungtawn ah hih Lai Siangtho in sim ngiat hi. Tua ahih manin tuni in ah hih tungtawn ah kuamah tek in ah thai lak ding in ah pulak nuam ing. Hih pen hih tungtawn ah tuni in ah thai lak nading in ah bang hiam cih leh, dang mihing i hih manin ah i milui i hihnate khempeuh panin ah zong, kihehna thangpaihna zong a tuamtuam tampi tak om hi. Tute khempeuh zong tuni in ah i heh i suahnate hih a Lai Siangtho i sim takte a nuai ah tampi tak i muh sung mah bangin ah hehtheihna, mi gensiatna kipanin thu tuamtuamna khempeuh panin ah tuni in ah hi ta leh i kampaunate a kipanin ah tuni in ah a kilawm lo kampau gamtatnate a kipanin ah tuni in ah eite in ah a thak a kipuah pha ngiatin i kalsuan thak ding. A zangsa mite man zong i zat semsem zawh tek nading in ah tuni in ah i om ding leh i veng i pamte a kipanin ah mi i khual zawh nading zongin cih zah dongin maw tuni in ah hih bangin ah hanciam ding in ah Pasian in Lai Siangtho sung ah a gen mah bangin i hehna khat peuh om ciangin zong i hehnate pen tuni in ah kuamah tek in ah kemcip loin i hehna i lungnop lohnate pen tuni in ah suahkha a ni i tumsak lo ding pen Lai Siangtho sungah a na gen ahih manin tute mah zong i theihsa hiam pulak suak in. Tua khit ciangin ah a neu 27-nate a en suksuk in hi leng ah dawimangpa hun na pia kei un ci hi in ah hihte zong tuni in ah en nawngkaisak thei maw tawh i kha nuntakna in dal thei, i pumpi hong zawngkhalsak thei ci ni maw? Tute i lungsim hoih lo, hong nawngkaisak thei a khempeuh panin ah i kha tawh kha thahatna ding te khempeuh panin hong dal thei tute tawh i na kipelh hun i piak lo ding ci in ah hih bangin ah Lai Siangtho sungah na om hi. Tua mah bangin tuni in ah hihte khempeuh panin eite kipuahpha i om ding in ah tuni in ah keimah mah a kipanin maw, keimah mah a kihanthawn suak ing. Tua khit ciangin ah 18-na bang en suk in hi leng ah bang hiam cih leh a gu mi in gu nawn loin kisamna a nei mite a piakzawhna ding nasep hoih khat peuhpeuh na khut tawh semin hanciam, semin hanciam hen ci se ve. I khut tawh i sep ding ahi zongin tuni in ah kei bang zong hih sungah tha ka lakna tampi tak om in tuni ciangin ah bangmah mi na gu liang hang i cih kei hangin ah kei nuntakna sungah ka kei tak ciang kei tung panin ah mi a ding in ah kam khatna ka hawm khak ding khat zong om lo, mi a ding in ka hih zawh khat zong om lo in ah ahi hangin ah Pasian in ah hih bangin ah nasepnate pan nasep hoihte a kipan hi ta leh keimah mah i ka hanciam ding hi lo maw cih pen ken zong hih tungtawn ah tuni in ah kei le ken thathat a la ngiat hi. A Lai Siangtho sungah om hi mawk ahih manin ah tuni in ah kei i phuahtawm zong hi lo, Lai Siangtho om manin ah hih tungtawn ah kei le kei mah in zong ka theihtheihsa ahihsa hangin ah ka et phatphat tak ciang ka lungsim sungah Pasian in na sem in ka teng tawh tuni in ah keimah mah in ah ka khut mahmah tawh zong ka sep ding ka hanciam ding tampi tak hong om hi lo hiam, i sep khak ding tampi tak om hi cih khawng keimah mah in zong tha la toto in. Tua khit ciangin ah note kam sung panin kam hoih lo pusuaksak kei un la, a za mite a phattuamsak ding amau kilamkipna a piangsak ding thu hoih bek gen un ci se lai ve. A Lai Siangtho sung ngiat ah tuni in ah hih pen Lai Siangtho ngiat ding ci ahih manin tuni in ah ken zong a thui sang a thuk zaw gen thei lo ka hih manin ah hihte sungah Pasian ngiat in hih Lai Siangtho tungtawn ah keimah man hilh thak hi, keimah man thathak la ngiat hi ci in ah tuni in a thak a hih Zoom sung panin ah kuamah tekin zong a zuisa vive ten zong ah hih tungtawn ah tha la a i hih dinah pulak nuam ing. Hihte sungah ka ngaih kei le kei inah tha ka lakna bang hiam cih leh i kampaunate khempeuh zong mi a za mite i a kilamna kip kam a pau khasakte le thuhoih a gente i hih ding pen cinah hih a na om mah bangin tuninah hihte sungah i kampauna bekbek zong i ngaihsut ding tampi tak om hi. Kei mahmah zong tuninah ka nuntakna ka ngaihsut tak ciangin i leitung nuntakna sungah tuninah Khristian mi khempeuh in hi ta le Khristian lote leitung mi limlim inah ka ngaihsut tak ciang ken bang tha la ka hiam cih leh kei mahmah zonah i nuntak sunginah tuninah mihing khat inah tangthu pen laibu a nak sanginah nang i nuntakna sungah na tangthu a ta thi teh cinah tun pulak kei le kei kipulak nuam ing. Ka hoih lohna pen kei i nun ka nuntakna sungah ka hoih lohna ka pauna hoih lohna gamtatna hoih lo ahi zong thusia vaisia ka hihnate khempeuh pen tuninah kei ka nuntak sungah tangthu a thim hawk ka hih man tute khempeuh zong tuninah i kampaunate pan i tangthute a kisut to din sih khawng ciangin thuhoih a gen het lo a gilo mahmah khat pen kai thudik in thucing cih bangah i gen mawk pen zong a tawpna kiphat ahi hang tuninah hihte sungah kei le keimah zong ka kipuah ding tampi na i nuntakna sung tangthu a thi hang nang zong a tangthu a thi teh tunin hih Zoom sungah om khempeuh in i nuntak sungah i tangthu ding pen eimau tekin a kiat to ding a thi. Tuman a kisim to ding ni khat ni te thupha na vawh leh na thupha nang tungtawnna a kisim ding hinah tua ahih manin tuninah i tangthu pen eimau tekin a ki a tek a ki ding ahih mah bangin thuhoih thuphate pen tawh hoih taka a kalsuan thei dinah tuninah a cing lo pen kei mah hi. Kei zong tha a la ngiat ding a kisin sawm hi. Tua ahih maninah tuni ninah Pasian sung bek mah tha la ngiat ding mi tungah dingin hi leh i khelhna i pukna tampi tak om i cin lo tampi tak om neihsa lamsa pan zong keimah zong bangmah thei zawh om lo ka hawm zawh khat zong nai lo. Ahi hang Pasian tungah kinga photin hi leh Pasian na khat thupha peuhpeuh leh ni khat ni cianginah a lampi an honsak nuam an honsak thei lua hi. Tua ahih maninah Pasian tung mah dingin Pasian mah mitsuan kintena i hih ding pen tuninah hih Lai Siangtho tungtawn i theihsa hi hang keimah mah in ka thalakna hi. Tua ahih maninah hih tungtawnah tha a kila a lasuk hi leng cih ka deihna hih Lai Siangtho hong sim ngiat hi. I theihtheihsa nungmau nong na nusa uh ahih maninah hih tungtawnah tha la hi i ngiat ing. Tua ahih maninah hih lai-ah kilungsim neihna pai, thangpaihna, hehna, kitot kiselna, kigensiatna le kisiatsakna lungsim khempeuh paikhia in. Khat le khat na kihehpih un, lungnemna tawh na keu unla, Pasian in Khazih hanga note mawhna hong maisak bangin note khat le khat zong mawhna na kimaisak un, ci-in ah hih Lai Siangtho sungah na om mah bangin mihing i hih manin ah i mawh i khelhna om le zong kuamah tekin ah kimaisiam a, i kimaisak ding thuhoih pa pen lamah i kalsuan a hih ding Pasian in hong na deih hi, ci-in ah tuni-in ah hih bang Lai Siangtho sungah hong genna tungtawn tuni-in ah a kipulak hi hang. Tua khit tak ciangin ah den a Lai Siangtho simna sungah veve ahi hang maw. Efesa a lian 4 a neu 24-na, Pasian in dikna le sianthohna tak tawh amah banga a piangthak, a piansak mithak na silh un, ci man maw, a piansak mithak na silh un ci-in ah tuni-in ah eite in ah i mithak i silh san ding pen Pasian na deih hi a, hih Lai Siangtho sung a om mah bangin ah sianthona ahi zongin tuni-in ah hih sianthona pan zong eimau tekin ah siantho lohna mihing i hih manin ah tampi tak om ding, tua pen eimau ten thei. Tua ahih man eite mimal khat ciat in ah Pasian sungah i thak suah a, i mithak i silh ding ci-in a thak a i nuntak ding, i kalsuanpih ding ci-in ah tuni-in i hanthawn nuam hang. Tun zong kei bang zong bang hang ci leh pilna siamna khat zong nei lo in ah tuni-in ah Pasian thu sungah om in ah kihai semsem tawh kibang phial a, i lungsim pen mawk semsem in ah, ahih teh tun Hihte sungah hih 2025 tak ciangin ah Pasian sungah keiman zong thathak ka lak kul lo diam ci-in ah kei le kei kihanciam tawm in maw, kei le keimah zong thu a san toto in ah tuan hi in ah. Tua hi teh bang le bang le, hih lai-ah ngei sep thei a bei te ci-in ah, cih tawh Lai Siangtho lam khawng ah sim tuam bek ei zongin bang ei zong hi leh cih tawh thalak ding in ah tu bang a gel hi in ah, ken zong hihte tun zo ning zong cih ken in amah san ngam lo lui. A hiang Pasian sungah thalanna, Pasian na ding in ah kipia ngiat in a thak mahmah in ah kipuah phat ding rel lem hi lo diam cih tawh tuni in ah hih bangin ah tuni in ah keimah takin ah zong keimah mah zong tun hi la kei te Lai Siangtho ka sim sim zo lo semsem in a kisat tak ciangin bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ding zong i thang nem mawk ahi ve. In i ngaihsutna hong bei duaiduai. Ahi lai mi gam mi leitung in hih bang liang a om cih zah dong a hih pen thalak ding lo, Pasian in hih pen hih tung pan a thalak ding Pasian te hi ci-in ah tuni in ah hih tun kum bul hi lai man hih kum thak 25 kum sungah Pasian in ah tha ka san kul hi lo hiam, keimah le keimah in tha san hi nem hi lo hiam ci-in ah tuni in ah hih Lai Siangtho mun sung teng tawh kei zong a beisa khawng ka et zel a hiang in ah tu sung teng in ah ka et tak ciang in ah kei le kei in ah hih teng tawh tha la in ah hanciam pha hi lo hiam. Tuni in ah hihte tungtawn ah tha lak kei leh ci-in ah Lai Siangtho pen kuamah takin ah a simsim zong tam, siate bang in ah tuni a siate bang amau sim a, amau tampi tak non hilhsa tun ah Sia Khaite khawng, Pa Mungte khawng non hilh, tute tungah ei zong ki-om lut manman lo, khatvei peuh i buai ni om pang lo ni peuh tawh hi in ah hihte mah zong a Lai Siangthote mah thei a i nuntakna i zat theih ni teh tu khit ciangin ah thungetnate a kipan tuni in ah thungetna khempeuh, thungetna zong Pasian in tua thungente mah thungetna khan ngiat in, Pasian in ki-ap ngiat in, Pasian mah tawh tha la tek ni. Tuni in ah i theih theih sa hiang Pasian sungah a thakin tuni in ah keimah mah a kipuah tawm sawm ka hih mah bangin keimah banga a tha nai lo i om khak leh zong i tungtawn ah tha i lak nga ding ci-in ah tuni in ah keimah mah le keimah mah kihanthawn suak ing. Tu khit teh Galati a lian 2 neu 22, Galati a lian 2 neu 20na sungah bang na ci hiam cih leh, Khazih tawh kikhailum khawm khin ahih manin kei a nungta hi nawn loin ka sungah Khazih a nungta hi, ci-in ah hih Galati a lian 2 neu 20na sungah tuni in ah hih ka leitung nuntakna, hih ka milui nuntaknate pen a nungtasak hi nawn loin ka sungah Khazih nungta ahih man kei zong hih Khazih bangin ah ka nuntak kul lo hiam cih pen tuni in ah kei le kei tha ka lakna hi maw. Tuni in ah ka milui na nuntaknate pan Pasian tawh kizomin tuni in ah keimah mah panin ah Pasian sungah Khazih tawh a nungta ka hih sansan dih pen a thupi san hi lo hiam ci-in ah hih tungtawn ah, hih Lai Siangtho munte ah tungtawn ah pulak suak ing. Efesa a lian 4 neu 15na bang na ci lai hiam cih leh, tua ahih ciangin lutang ahi, lutang ahi Khazih sungah na khempeuh i khantohna dingin ki-itna tawh thuman thutak gen ni, ci hi ve. Tua ahih manin ah thuman thutak ki-itna, thuman thutak khantohna ding pen tuni in ah kha sungah i khantoh theihna ding, leitung nuntakna cih leh sa mah i khantoh theihna ding pen tuni in ah Pasian sungah keimah man zong tha la a, tuni in ah hih bang teng tawh tuni in ah hih bang Lai Siangtho thunget hih den a, la sungsung ten zong la sak tak ciangin ah tuni in ah hih kei ka lungsim a a omte tawh zong tua tuni in ah hih Zoom sungah lasakna hi zongin a tuamtuam hih nong gennate uh ka ngaih tak ciangin ah ka hih Lai Siangtho simna ding le ka gen nop thute zong le na lasakte uh zong tawh kituak toto kha maimai in ah tuni in ah hih sungsung in zong ha bek mah tua hihna thute mah zong den a, la a sak mah bangin tuni in ah ken zong hih 2025 kum sungah tuate khempeuh milui nuntakna bang khempeuh panin ah tuni in ah i kha tha bek tawh tute a kimual, mual, bang hiam, ma a kitun zo ding in ah ei thahatna, ei thagum hatna tua hi zo het lo ahih manin hihte khempeuh pen Pasian tha hang tawh hihte Pasian pok peuh le kitun zo ding hi ci. Tu teng tawh tuni in ah Hih 2025 kum sungah thala a Pasian a dinah tuam tek. Hih hanciamsate hong hanciam a tuninah Pasian sungah thala tek leng keimah bangin thanem zawngkhal a om kha khat le nih zongin hih tungtawnah tuninah thugen siamte khat in, thugen siam inah deihtak gen dei le bel hoih takin gen ding a hiang ken pen thugen siam lo dinah ka cih takinah hiah Mosi mah banginah pau awkpi pau siam lo dangna lopi khat ka hih maninah maw ka gen dan ding lo ka deihna thei zaw ding teh. Tua ahih maninah tuninah hih ka gennate sungah ci le sa deihna tawh a kigen, kon gen a kilawm lo kon gen khak leng maisak un. Thu pen deihtak ka gen nuam nop luat teh naupangte nah pa pen thu deihtakin gen in tha ngah le peuh hei in cinah hih banginah ka gen teh a hem sabuang liang kon ci. Thu nuam ing. Tua ahih manin thu deihtakin gen leng naute banginah nang peuh a heh bang gaga cin ci thei inah tua ahih maninah hih banginah ka gen cianah heh na hi lo inah Pasian inah hih bang ka gen cianah tha lasak zaw inah tuninah hihte sungah heh na hi lo zaw in Pasian sungah hih bang ka gennate hanginah keimah mah Pasian sungah ka kipuahnopna hang ahi zongin note mah zong Pasian sungah tuninah hih bang pen tawh a kituak lo ahi zong maw, thugen dih le Lai Siangtho sim na in pei thugen zong kituak lo dih ahi zong na note na hihte na na puah pha a, a hoih a zun a i nuntakpih siam a i theih dih na keimah mah Pasian sungah ka thadang la hi ci-in ah tua teng gen suak ning. I genna a kilawm lo gen peuhte kuang ten maisak un. Topa genna khat mal khat mal nang in ah Topa minthan lai ta hen. Amen. Hanthotna hong pia Papi tungah lungdam mahmah ei, thangah mahmah ung ei.